Bir zamandır beklediğim Woolwell'in kargo paketi nihayet elime geldi. Çok hızlı bir şekilde kargolandı. İçerisinde yıkanmamış koyun yününden yapılma bir yelek var. Şöyle çıkaralım. Herkes görsün. İçinde bilgi notu da var. Çok detaylı bir şekilde açıklanmış. Yanlarında cırt cırt var ve omuz kısımlarında da cırt cırt var. Ve şöyle bir yapıştıralım. Yanlarını da yapıştıralım. Ve bu şekilde kullanıma uygun bir yelek. İçinden göğüslü de çıktı. Ve detaylı bilgiler içerisinde mevcut.